Қалқым сау ұсын, мен балама жәрден берім. Мен де со баламын алдында ойнап күліп жүрім қадеймен. Әнеке со алдында ойнап күліп жүрсе балам. Neyiz dostlar, köp bar atkan bolsaңыз, tümen şaңарак baram köp деп атпыз, науқас балдарым жүрөл болуп, энди Кудай аясын, Кудайдын берген мене чыгар, сол перзент үчүн кытай бир колдон келишсе, бирлекте калып көмөктөшүрсөңүз, мына ачтыңбы менде толук маалымат берди да, сурасак туугалы бери азыр 9 жашта дедиңиз, 9 жашына дейин я отура алмайды, я тура алмайды. Başvurmanızdan kınavan düşünecek bola dendi. Hem benim perintler alında oynayıp gülüp, jügürüp, jıkılıp, jılap gelip, sola jıbatkan, sonday vaxtlar çağın alıp bəlbirim. Endi aru vaxtan bilet deydi o. Bəli, onun düşünet oğulları var, körermenin artında deyin sağlar, ürüler, düşünmeyi endi. Endi bu men toluk malumat soraytın bolsa, aşpasız Нешінші жылы атыңыз кім болады? 1991 жылмын. Атым Мехрибан. Бұл бала туралы тіпті маалымат берсеңіз, бұл бала нешінші жылы? Балам аты Жахангер, 2012 жылы туылды. Азыр 9 жаста. Туылғалы бері ауру диагнозы ДЦП смещение форма. Жүре алмайды, отыра алмайды, сөйлей алмайды. Bunu endi sürünge deyin kursetpegen jeristiñiz bolmaган şağar endi kança taşkentlerge barıp emneti көрдіңіз бе өзі taşkentke aparttık bir ret basqa waqtta osu nөкісте емделіп жатырмыз Рестецкий больница городской больница kança waqttan emделіп тұрасыз 3 айдан 4 айдан 6 айдан Her emletkende kança harcet kete bu bala üçün? Endi her bainsağa jatkanda 10 günlük so darısı üçün 3-4 milyon ketet. Bainsadan şıkkandan en jane üge siroplar jazıp beredi. 3 ayğa 4 ayğa şekem işet on. Dağası Allah berip, beplep, ne kanday bolsa bala tavır bolup ketip jüret oğun bir jaksı üyleri бар деген сұрастырсам енді екі ай үш ай төрт ай сондай врачлар кел деген уақытына баруымыз керек не үміт бар деп атырыптыаа тез тезден емнетіп тұрасыз деп атырыпты күйеуіңіз жұмыс істей ма істемей ма күйеуім қол ұшы талап сілейді олар табылса дейсіз табылса ауа әзір жұмыс табылуға мақсат емес қой үкіметтің жұмысынан басқа тысқары көшеде қазір жұмыс іздеп жүрген қанша адам бар да енді енді әз достар сол қиналған шаңыраққа кіттай қолдап қуаттап әзір баланың дәрі дәрманына көріп отырсыз әр үш айдан төрт миллион бес миллион сомға расход етіп сол баланың емі үшін сол аналар әйтеуір жан жаппарға қойып не істесе де әйтеуір тапқанын өздері жемей осы бала үшін жүгіріп жатқан екен Бәрібір ол 4 миллион деген үш айдың ішінде оңай пұл емес тауып 1 миллион 1 жарым миллион соның өзін жеткере қиын деп қарасаңыз бір айға да соныменен ашпаймыз сол қиналып сіздерге мұражат етіп халықты қолдап жүрсе соныменен бір жәрдем берсеңіз ілтимас қолдан келгенше деп сіздерге жылап соны айткеннен кейін субсидияны алып шығуға мәжбүр болатынбыз соныменен құда қаласа алла бұйырса сол балаң аяққа тұрып кетуін бірлесіп халық көмектессек аш баламыздың пластик карталарын қойып әрдайымгідей ұстазымыз мұстафаға каспий голдынан ұзақтан сол көріп жатқан отандастарымыз қол көмегін созаман жәрдем бере ме деген не болса сол президентіміздің аты кім еді жахангер Жахангер баламыз үшін деп отдельный каспий голдқа жазып қойып барсаңыз біздер мұстафаға ұстазымыздан жахангердің үлесін сұрап
алуумузга жакшы болот. Негизинен бир бийже эмес, үч бийже болуп биз эраз Мустафа агабыздын Каспий голдун коюп барып атасыз, өзүнөн сен коюп барып атасыз. Муну атлар менен жазбасаңыз планык болуп кетет. Бирөөдүн нешибесин бирөөгө тартып алуу, ал кезде дүүр кемей болот. Содан кийин аты менен Шинкеөлдөн ниетлеп садакаларыңызды берсеңиз, Алла ыраазылыгы үчүн, перзент үчүн. Жүрө жакшы миннетдар болуп калар эдик. Калган жагында өзүңүз сам калкка айтканыңыз болсо, өзүңүз сам кошумча кылып айтып жиберсеңиз. Колуңуздан келгенче жардам бериңиз. Балам со аякка туруп кетсе, тавыр болуп кетсе. Биздерден кайтпасаң Алладан кайтсын. Биздерден кайтпасаң дайым Алладан кайтсын. Улдашпа калган жанында баары жакшы болот. Халкыбыз мейирман, кулап котлайды. Алла бирсе айтыр. Халкыбыздан күтөй натыйже болуп атса, өзүбүз коскоолоп жүгүрүп келип, аманатын өз ээсине тапшырабыз. Алла бирсе айтсын. Нерестеңиздин алдында аман болуң, баары жакшы болот, уайымдамаң. Алла таала бир аралан жетип барып, шыпасын тилеп отсаңыз. Мына колдон кеңеше дуада болуп, сопатияны жакшы, перзент үчүн бир жакшы фатияларды иштеп отсаңыз, Алла таалага перчелер амин деп баары жакшы болуп кетет силердин шарапатыңыз менен колдоп жиберсек. Сонун биздер бул жерде тек эки ортода көпүрмүз. Силерге сабап жолунда эмне істесек экен деп изденип жүргөн адамдарга ушундай видеолорду алып чыгып берет оң. Бир жакта коомдорубуз, бир жакта саламат беремиз деген максатта колдорубуз атпыз. Дуу түшүнүштүгүн үмүттөнөбүз. Амин. Рахмат. Саламат болуңуз. Рахмат.